Чӑваш Республики ентешсем пурӑнакан регионсемпе ҫыхӑнусене ҫирӗплетет. Ҫак тӗллеве пурнӑҫласа пирӗн делегаци Пенза тӑрӑхӗнче пулчӗ. Культура министрӗ ертсе пынипе паллӑ ҫыравҫӑсемпе поэтсем, артистсем аякри йӑхташсене чӑваш сӑмахӗпе, юрри-ташшипе тыткӑнларӗҫ. Асра юлмалли тӗлпулу Пензӑри Лермонтов ячӗллӗ библиотекӑра иртрӗ. Ку тӑрӑхра 5000 те ултҫӗр ытла чӑваш пурӑнать. Чи хастаррисене наципе культура автономийӗ пӗрлештерсе тӑрать. Вӗсене чи малтанах тӑван йӑла-йӗркене чӗлхене сыхласа хӑварас ыйтусем хумхантараҫҫӗ. Чӑвашсем вулама пӑрахнӑ, можно калама. Чӗлхене ӗнтӗ халӗ калаҫма чарӑнаҫҫӗ ачасем. Чисто чӑваш ялӗ, ялӗнчен те Иримкура пирӗн пур, чӑвашла Иримкура. Унта пыран ачасем чӑвашла калаҫмаҫҫӗ. Чӑваш чӗлхине ачасенчен илтмест. Ваттисем пӗлех калаҫатпӑр-ха чӑвашла. Да. Я чӑваш ҫемйи. Ачисем калаҫаҫҫӗ, внукисем калаҫаҫҫӗ. Уже вырӑсла. Юратса пӑрах, выҫса пурӑн, айлат, уҫ утрав, ака ту та путрӗ хӗве, лӗп ан савах. Тӑван культурӑшӑн тунсӑхласа ҫитнӗ ентешсем валли литература каҫӗ йӗркелерӗҫ. Чӑваш халӑх поэчӗ Валерий Туркай, Марина Карягина, Олег Прокопьев сӑвӑҫсен кашни сӑмахне пухӑннисем сывламасӑр тенӗ пек итлерӗҫ. Тӗрлӗ кӗнеке, хаҫат-журнал чи хаклӑ парне пулчӗ. Эпир, паллах, кунта пушӑ алӑпа килмен. Пӗрмӗш эпир ҫакӑнти библиотекӑсем валли питӗ нумай кӗнекесем илсе килтӗмӗр. Неверкин районӗнче ӗҫлекен библиотекӑсене ҫичӗ библиотека валли нумай чӑваш кӗнекисем парса хӑвартӑмӑр. Вӗсен хушшинче ытларах ача-пӑчасем валли. Мӗншӗн тесен ача-пӑча вуласан малашлӑх пулать, библиотекӑсем малалла та аталанса пыраҫҫӗ. Пенза облаҫӗнчи Илемкура ялӗнче вара чӑваш юрри-кӗвви паян кун та янӑрать-ха. 40 ҫул каялла йӗркеленнӗ Асамат ушкӑн несӗлсен йӑли-йӗркине ламран лама куҫарса пырас тесе тӑрӑшать. Эпир хамӑр хушӑмӑрта районта ҫак Тӑхӑрьял питӗ туслӑ пурӑнатпӑр. Уявсем пирӗн чӑваш фестивалӗсем пулкалаҫҫӗ, пулкалаҫҫӗ мар, частоях пулкалаҫҫӗ. Пӗр-пӗрӗмӗр патӑра эпир концертсемпе ҫӳретпӗр, чӑваш юррисене юрататпӑр, ҫавӑнпа манма ан манччӑр тесе пӗчӗк ачасене те вӗрентетпӗр. Эпир кунтах тӑмаппӑр, пенсӑр анчах лармаппӑр, ҫӳретпӗр тӗнче тӑрӑх. Чебоксара та кайнӑ, Мускава та кайнӑ. Чӑвашла юрлатпӑр, кругом чӑвашла юрлатпӑр. Юратаҫҫӗ пирӗн чӑваш юррисене, итлеҫҫӗ, аха, и нумай хӗпӗртеҫҫӗ эпир мӗнле юрланине. Ентешсем умӗнче пирӗн делегаци те парӑмра юлмарӗ. Куракансем кулӑшпа сатира театрӗнчи артистсемпе тата эстрада юрӑҫисемпе пӗрле вылярӗҫ, кулчӗҫ, юрӑсем шӑрантарчӗҫ. Икӗ енлӗ ҫыхӑну малашне ҫирӗпленсе ҫеҫ пырӗ. Республикӑн культура министерстви ячӗпе Пенза чӑвашӗсене Шупашкара Иван Яковлев ҫуралнӑ кунне халалланӑ уява йыхравларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров.